Adesso Se fai come Simone Non puoi certo sbagliare Adesso che hai capito Certamente puoi giocare sempre con gli amici tuoi Come puoi vedere non è difficile Segui il ritmo e niente più Butta in aria le mani E poi lasciali andare Mumile ora con me Un po' di qua e un po' di là